Mbuya Mbuya mono naende. Nkorokwa Kwamboka Simba, omorugi o Simbarati. I've come here to send condolences to the family on behalf of the governor. Sorry for the news of Nicole. When we are in Nairobi, we saw the news, and governor was really shocked. She even remember he even remembers the lady, because when I asked him, "Do you know this lady from Ajiri?" He told me, "Which lady are you talking about?" Where are you going to translate? You are sleeping on your job. They are learned. Translate. Eh, gavana naroche amang'ana aya Nicole gosira ase news naende konyoikire komomanya. Ekero achia komoboria ng'a nomanyete omosubati oyo, gavana agateba ng'a namomanyete. When I showed him the, the message, he was not remembering the lady. Ekero namworogetie ujumbe eri, konya taramoinyora buya igo. But when the pictures came, Lakini ekero chibisa chiachete, he was re- really sad. akagechigwa sana. I think he met Nicole many times in the studio, Kaete konya omeire Nicole chingaki chinyinge aria ase studio. and she's a very active lady. Naende iga arenge omonyaroka orenge chapu chapu. She had a very bright future. Obwate obosio bwaye bwarenge bobuya. You know, losing a daughter Omanyete gosiria omwana omonyaroka is very painful. ebwate obororo obonene mono. You may not even come into terms. Nabo erabe to osinye gwancherana amang'ana aya. The way other pe- people think is easy. Buna abanto bande bakagerete ng'a ere rahisi iga. You know, until it happens to yourself, Mpaka ekero giakobereire, is the time you know the pain you are feeling. nario oramanye ng'a obororo obwo naki bore. As a family, Buna efamiri, we are really sorry for what happened. twayetebire eng'ora enene mono ase amang'ana aya abete. But please pray Lakini rende saba mono, and leave everything to God. naende motigere Nyasaye kera egento. It's only God can give you the comfort. Nyasaye bweka oranyare kobarera. Now I've come, Bono iga nachire, I brought some food stuff nabareteire endagera nke igo, so that at least the visitors around for comforting the family can have food. ekero abageni bagocha kobaa eng'ora, banyore kende bakobeka monwe. And we need to have Ismail Ntotagete gotwara Ishmael nere, to present us to know the arrangements of the funeral. rende atotebi ng'a merobiri ki ere ase amatanga aye. I've not seen the dad. Is the dad around? Tararora monaro. He passed on. Oh, And even the mom, Pone. and the mom to Mukaru, the grandfather, the grandmother passed on. They passed on the man. The grandmother to Nicole passed on. Grandfather to Nicole passed on. No, I'm asking the father to Nicole. He passed on. He passed on. He passed on. He passed on. And the mother? Pone. See, this is a mother. Yes. Mother is here. So she's alone. Yes. Okay. How many children do you have? Three. She's The youngest is in grade 6. younger. She's in number. She's the firstborn. The firstborn is She's the number writer. She's number two. The first one is where? The second one. Where's the first one? She went. They are going to Canada. No, I'm saying has he finished school? Yes. Okay. How old is she? 23 years. 23 years. Okay. Any arrangement, you will let us know. You know, Ismail is a center manager of Ajiri. Onerotenerete Ajiri nere manager. Once you join Ajiri, you are like one of us. Ekero kwasoire ekiombe ekia Ajiri gokoba oyomoito. In case of any challenges, please let us know. Ase emechando ende yonsi nabo ogototebia. Let me do a small fundraising for the family. Omuya Before- ase emechango tiga arakora akamochango gake igo. I have also 20,000 as a family from governor. So in total here we have 47,000. Biamone. Biamone naende. Uncle kwa Kwamboka Simba, Omorugi Simbarati. I've come here to give condolences to the family on behalf of the governor. Nachire gakorwa eng'ora gocha ase efamiri kwa niaba ya omogabana Simbarati. When we learned the news of losing the two girls from Ajiri, Ekero twamanyete igoro ria ogosiri kwa abana babere korwa Ajiri, we were in Nairobi. twarenge Nairobi. We came yesterday in the evening. Togacha marogoba igoro. Governor sent me to come actually yesterday in the evening. Gavana igoro akamotuma marogoba achiche. But I went to a different home and I got Nate there. Nkaenda omochie onde iga, nkanyora nanyoswa. So today when governor came home, Igoro ere ekero gavana achaka, he asked me, Have you gone to the two families? ambori ng'a gwachire ase chifamiri chiria ibere chisireire nabo abanchi babo. I told him, you know, I've been cooking since morning. Namotebia ng'a totare nokoruga ande, Can I go tomorrow morning? ninyare kogenda mambia mambia. He told me, no, you must go now. Agoteba yaya goika ogende rero. I entered the car again. Nasoa egari ime nacha. We've just come from Nicole's family. Mm, twarure efamiri ya Nicole omonyene okoria onde nere osire amo noyo. These two girls, Abana aba babere they were very active with Ajiri. ebarenge abana bare chapu chapu na ekibe ekeumbi eke kia Ajiri. Even governor knows them. Mpaka gavana abamaete. We have thought we are going to walk a long journey with them. Onye twakagereka gochia tore gotara esabari entambe na barabwo. But everything God has a plan. Lakini kera egento Nyasaye nabwate rirorio riaye. You know, we cannot control Ebinto mbire totanyare gotara. what God has planned for everyone. Ase ebinto Nyasaye apangire kera omonto. As a family, Buna efamiri, we really feel sorry for you. twabaire mara sana. No matter how many words we are going to give you, Na tokwana amang'ana amange buna torakwane, we cannot comfort you. ntokonyara kobaremia tobaisaneki. You are the only one who knows the pain of losing a daughter. Inwe omanyete ogosarirwa mogoetera ase ogosiria omwana oyo omonyene. But we'll try our best to give you a hand Toteme ase tokonyara kobakonya in these hard times. ase eme- echingaki echi chia emechando. I've come with some food stuff from the governor Omogavana otomire endagera nke igo, so that the visitors who comes to condolence with the family can have something. ende abageni baria bagocha gocha korera amo na efamiri, banyore kende bakobeka mono. Ismail is the manager of Ajiri Center. Omomura okorokwa Ishmael nere otenerete ekiombe ekeria gia Ajiri Center. He will also present us in the funeral arrangements. Nere ogocha koba gagotebia ng'a nki kegendererete ase emerobiri eye y'amatanga. We hope all the effort we are putting Tokagerete ng'a emekia ende yonsi twabekire, omokia onde bwensi twabekire, will at least give you a small comfort at this hard time. nkoba tore okoremigwa kwaiga ase chingaki echi chinkumu. I have nothing much more. Timbwati mang'ana mange ndakwane, Now that I've come buna bono nachire iga, with a big team, etimu eye buna moroche mpaka omochairman naro we want at least we need some tea and soda for the Omogwansa tobatigere echae na gasoda, visitors who are here. And also we need something for the family to plan. naende totigere efamiri naki As arrange for the funeral. robereria ase ematanga. Abarimu naigure ng'a na abanto momwanchete Nyasaye naende momosigete Nyasaye. Inche ndatebe ng'a chingaki echi iga, na oboremo obonene toganeti Nyasaye atoe, ekiagera intwe buna mwanyabanto, ntori konyara koi- ko ntokonyara koimokeria intwe buna abanto. Lakini ng'a nase eng'encho ya chinguru chia Nyasaye natoe oboremu, natosegete mono ase orogendo oro iga, ekiagera twensi nabo torigerereti, it is only that kera omonto ekero aikire estage yaye, iga ako overload. Ekero kwarindire amatatu korwa bosongo, ogocha oyo oika bobaracho kwanyora oikire, oyo ogochi goikera kegati ng'ochi are gokora ki? Ng'a twensi nabo tokorete ki? Nabo tore esabari eye iga. I want to pray that God gives you grace. That God will give you grace that is sufficient, that he will be able to walk with you, ng'a intwe nabo togocha iga iga tosoke, lakini Nyasaye ekero arabe nainwe ase enyomba yaino naende abagate, abae riberera, we shall be able to succeed at the end of it, naende morende abana baria batigaire. Nabakeire ng'a mbuya mono naende pole sana, ekenyoro ase ogosiria omwana orenge na amatumaini amanene, lakini twasemeiri ng'a Nyasaye oyo omorusia ororo, nabwate esababu ekiagera, ekero Jeremia aiboretwe arete conceived ase enda ya ng'ina, Nyasaye iga amotebetie ng'a namanyire, ekero ore enda ya nyoko Nyasaye nakorete ki? Namanyete. Na amatuko ao Nyasaye nakorete ki? Tiga Nyasaye abasesenie. Naende ng'a Ebibilia ya Nyasaye egototebia ng'a emeroberi yaito eyere emiya na emebe Nyasaye nakorete ki? Nayemanyete. Nikori ekero aiboretwe, aruete ase enda ya mama omino ase abete conceived ase enda ya mama omwabo, Nyasaye narigete esabari yaye buna egocha koba. Nese eng'encho ntwo amwanyabanto totari kwegena, gose twatwara ogosemeria goetanetie embera. Na inche igo nare kobaa ogosemeria goetanetie embera, ng'a Nyasaye nabwate ase efamiri iga nabwate emeroberi emiya, nabo eranyarekanete ogwechanda mono. Lakini ng'a Nyasaye oria barenge na Nicole, ekiagera nabo ekonyarekana, abake bakwa, abagotu basira, lakini since tore mwanyabanto, rigianda ndiririre. Nabatakeire Nyasaye abae oboremu chingaki echi iga, chia obokendu obonene, particularly omong'ina Karo. Nintagete goteba omorisia narenge aria ng'a onye ndiyo are konyarekana, tobuchie amasabo ase efamiri, ekiagera egento bono kere ekenene gocha ase efamiri eye iga egen egere bagenderere gochia motwe, na okobatigera Nyasaye abae oboremu, that God will give you grace that surpasses human understanding. That is our belief, that is our prayer for this family in Jesus name. Abaminto ngobakwanigwa iga, eh, ninche nkorwa aria ensemo ya Bogetutu ase akorokwa Bogeka, rende omweshimiwa bwe eward ya Bogeka, eywo egotoka ime ya Kitutu Chache South. Etwachire iga, twarenge rende tokararora emitandao ekero ajali eye yakorekanete togoichana rende ntwamaete gose abana aba mbari baito. Bono omanyete ekero bare iga aria ase eprogram eye ya gavana, twensi tore buna efamiri eyemo. So nabo twaichanete mono sana, rende mpaka goikera epoint rende twatebete ng'a goika tware gocha iga iga, toche tobatebi pole, na ekero twabatebirie pole nari naende mogotwara riberera morore ng'a kweri ntore amo nainwe. So egento nare gocha kobasaba buna abaibori, ense eye, omanyete nabo egoika yarora noe korora riria ritoke riria risimekire aria, ndibwate chimbande ng'o ndire ogosimeka, ekero gwasimekire ndire rikobwatia, riria omogaka bwa enka, yacha omong'ina, bono chiamanya gosokia chimbande echi chinde, nabo okonyora riria ase chinde goetire riria okoburuga, bahati mbaya gwakunire embande eria. So lakini echinde nchire chigokora ki? Chigocha. So ntoite omoyo, ng'a Nyasaye nabwate esababu ya amang'ana aya onsi pi akorekanete, ng'a naende tomosabe na komwegena, ng'a natoremi, naende natoorokie ng'ai torochi gochia. So ase obweng'e tinkogenda ase amange, neri ndabatebi, tiga mono mono tomosabe Nyasaye, naende tomwegene, ng'a nere obwate oko. First Lady, efamiri, Ngobakwanie mbuya more? Twensi nkagete ntore na ogoichana, na ogoichana oko gwatonyorete nonye nintwe mpaka togashtuka. Kwanza ekero twaroche ntwamaete gose abana aba mbaria etimu eyio yaito, ekoenda yachia gotrain iga aria, lakini rende baadaye ntwanyorete information. Nakio rende gavana arocherete mbuya neri takabeire orachete igoro marogoba, ero rende banya goechanda bateba ng'a yaya ritaraera goika bare gocha naintwe, toche totebie efamiri pore, naende tobatebie ntore ntore amo. Nimanyete karo noboigwete, lakini rende ebagoteba keria Nyasaye akorire, ntoikonyara kogepinga. Nyasaye nabwate esababu, biria bionsi biakorekanete. Na intwe buna mwanyabanto ntonya gwechanda togwechanda bosa. Egento tobwenerete gokora bono iga nokomotamera Nyasae, na komotebia chingaki echi chi'obokendu atoe riberera. Na ekero twamotameire Nyasae, tomosabe buya, ng'a ntotware oboremu boria botaere. Lakini rende ekero tokorigereria naintwe ase ebigori ebi ebike, tiga toteme gocha amo buna abana abakonywa abande bachire amo. Ntochi koba ng'a twakwa omoyo, okoba ebinto biria biare gokorekana iga aria biogotrainia abana aba, ebiare gochi gotokonya gochia engaki ere bosio. Mambia buna omweshimiwa otachia kwana, na abana aba bare koba, ngochi bare konya gosuka gochia igoro. So inche egento gioka nare gosaba, nkamoranche ntoteneine nainwe buna eserekari ya ecounty, ntoteneine nainwe, ntori gosuka maega. Na gochia bosio ntobwaterane omoyega oyo. Asante sana Mheshimiwa Steve, the First Lady, MCAs bachire iga iga, chairman ye board, the family, na abanyakenyoro nabakwanire bwairire buya? Inche ase amarieta nkorokwa Peter Otachi, gose Enyororo, seito iga ere monyerero iga aria Bogetutu Church North. Na inche nachire korwa eng'ora yane gocha ase efamiri, ase ogosiria omwana oyo orenge ase eprogram ya Ajiri, okwo nogoichana okonene ase omobasokano oyo oba iga iga bosongo, lakini rende amang'ana aya onsi pi gakoba ase ogwancha kwa Nyasaye. Naende ebuku ngoteba ere ng'a ase kera ring'ana, tomwakere Nyasaye ng'a mbuya mono. Na riba ribe gose rikore ki? Ribe rigiya. Lakini rende ekero ring'ana eri riakonyorire, nabo ekoba egasi enkong'u naende goaka ng'a mbuya mono, lakini tiga tokore buna ebuku egoteba. Igo omogaka omwalimu pole, rema sana, Nyasaye namaete ng'a nki eke kiabera. Emeroberi ende yonsi, tore tayari kobabwatisia, mpaka torore ng'a. Ngoteba ng'a mbuya more gose? Mwalimu, pole, inche ngokwana iga ninka. Inche ne Elijah Obebo, yes, I know this family. Ekero nainche naigwete amang'ana aya, Omanyete ekero accident yakorekanire tori komanya buya ng'a ning'o oywo yakorekanire mboro torikonyara komanya buya. Bono ekero ngocha nanyora ng'a amang'ana aya nkana inche ngoisituka nateba ng'a gaki amang'ana na amakong'u. But one thing I will tell you mwalimu, buna buna Richmond ateba, tambera Nyasaye ase bionsi. First lady, these are our people, hapa ni nyumbani. Togoteba pole, na efamiri enke naende gosiria omwana buna oria, na egento gego gego gegohuzunisha sana. Lakini rende, mbora togotamera Nyasaye ase bionsi, ng'a Nyasaye okorwa naende nere ogokora ki? Nere okoira. The only thing we will tell you mwalimu, take solace in God, motamere Nyasaye, aba na abanto banchete ekanisa abanto baminto, togoteba pole. Ekero mweshimiwa simba aigwete amang'ana aya, omanyete simba inche timanyeti mo- mo- mo enkoro Nyasaye amotongerete, yaani enkoro eng'ororo, enkoro ya amaabera. Monyemanyeti abanto baminto, ng'ero ng'ere enda yakorire ki? Yaseri yaserire. Manya ng'a aba they came from Nairobi mois igoro, bwairire omong'ina oye noyo araa, aye tari amasikani amanene, korera amo nainwe ase eng'encho omwana oyo iga arenge buna omwana oye esajiri. Gaki togoteba pole, mwanche ng'a eserekari ya Simba nabo ere amo nainwe, twaikire bono botuko iga kobatebia ng'a yaya, timoiroka, timokumia. Ing'a nabo ense yakorire ki? Yaikire igaa. Omanyete egochi goika chuma, inwe bono amakweri nare ense eye? Mbora iga are amange, kwaigwa kwaigwa, lakini rende okwegena gwaito togotigera ng'o? Nyasaye. Mwalimu, be strong, ngaki eye nenkong'u, Nyasaye nare amo naintwe. Tinkwana amange because first nere atakwanera enyomba, omogaka oyo omotoma, Omong'ina oyo akorokwa kwamboka ng'aki moroche are tari buya? Ng'aki moro naende mwagoka ake iga. Efamiri, na abanyakenyoro nabakwanire bairire buya? Inche ase amarieta aya buna chairman akwanire, nkorokwa Peter Otachi, gose Nyororo. Ndiri moroche morainyore bwango? Nyororo nari nkorokwa, igo nde omo MCA bwa eward ekorokwa ng'a Monyerero. Na inche ntagete koreta ebirero biane ebinene, na amabera amanene gocha ase efamiri eye, ase ogosiria omwana oyo Nicole. Buna asire aria accident, nabo amang'ana aya atrend, gochia ase ebinto biachire bikare korwa ng'a tiktok, momanyete tiktok? Eeh tokarigereria togakumia. Ase eng'encho nare ekiombe eke gia Ajiri. Naende Ajiri eke nekiombe kiaretwe na omogavana ase ogokonya abana baito, mostly abana aba bagokonywa basomigwa ICT na amang'ana ande, naende ekero bakonyirwe korwa oo, baegwa chischolarship bachia gokora chicourse chinde. Bono ogocha konyora ng'a omwana oyo ngocha konyora arenge scholarship achie gokora ecourse ende ere gocha komokonya gochia gosia, lakini rende amang'ana Nyasaye nabo apangire iga. Nebuku ngoteba ere ng'a egasi ya Nyasaye teri korusigwa magoso, taibo? Naende Nyasaye nabekerete kera omonto ase atanyare goetania. Iko nare gosaba efamiri ng'a tiga tosemerie Omonene, tomanye ng'a oko nokobua kwa Nyasaye gwakoreka. Ntobase goitea amatende totebe kende, twancherane igo, Nyasaye nabwate okobua. Igo pole sana, intwe nabo togotenena nainwe mpaka engaki y'omoerio, naende buna ndoche Omonene omogavana twachakire koorokia ng'a ngotenena are nainwe, I'm sure he is going to do bigger things than this. So mbuya mono sana tiga Nyasaye abasesenie. Mbuya mono chairman. Bairire buya iga? Intwe twacha twakoa first lady egere totebie efamiri pole, ekiagera ase abachire intwe toragende oo, lakini barabwo mbagocha igaa. Naende rende Ntokweirana na twetenere inse, egere naintwe tokwe buna barabwo bakorire ki? Bakure. Na ogotigara toremie ababara. Nteti gotwara amang'ana mange, tobwaterane ase ekonyarekana, egere torore rikonyarekana gekoreke. Ase chidakika echi buna nanyorwa gati nteti koo koira chidakika chinyinge goetania efirst lady yaito, naende nase gochi kobutu korwa aria ng'a ogokwana goetania omonene, igaa ase amasikani amanene, omanyete nkoigwa are ekegusii eh, naki akorokwa goetera ekegusii eh? Kwamboka akorokwa? Igo tari omogusii oito? Nigo egenderera gotebi ng'a inki gavana Simba arache akora ki? Agotebi. Simba ere gose mwateba ng'a ere ne etaya bono. Nkomunekere.